et kui palju näiteks inimesi puutub sellega kokku või kui palju internetist on pornograafiaga seotud. Ma leidsin ühe 2015 aasta artikli, nii et sellest on mingi omajagu aega möödus, juba 7 aastat. Aga selle artikli põhjal 12% kõikidest veebilehtedes maailmas on pornograafilise sisuga. Võtad, kõik kogu interneti 12% on lihtsalt pornograaf. Viimselt see on kasvanud viimaste aastatega. Siis selle artikli põhjal 25% otsingutest, mis tehakse, noh, Googled ja need kõik, on jällegi pornograafilise või seksuaalse sisuga. Nii et iga neljas otsing seostub sellega. Ja siis, et 43% aktiivsetest interneti kasutajatest on internetis selleks, et tarbida pornograafiat. Noh, et peaaegu pool, kui te kujutate ette, et kui palju inimesi korraga interneti kasutavad, peaaegu, et pool sellest on kogu aeg pornograafi tarbimiseks. Ja see pilt, noh, see näitab midagi, mida inimesed siis kuidagi mõtlevad või mida see maailm praegu teeb. Ja ma arvan, et see on ka tinginud sellise asja nagu hook-up culture. Olete kuulnud seda sõna? Hook-up culture. Et ühe suhete vahel pendeldada, tiirelda, et see on nii normaalne. Jooksed ühes suhtes teise. Ja see soodustab ka sellist aktiivset seksuaalelu elamist noorest east alates ja ka mitme partneriga. Ja siis see omakorda tingib ka homoseksuaalsusega seotud küsimused. See on ju praeguses ühiskonnas, eriti Eestis, väga teemakorras. Ja see ronib otsapidi kirikutesse sisse. Kuidas siis suhtuda inimestesse, kellel on homoseksuaalsed tungid? Või kui inimene tahab lihtsalt hästi tihedalt enda sugu vahetada ja siis ma ei tea, mida seal veel teha. See pilt läheb iga nii keeruliseks. Et alguses ma saan enam-vähem aru, kui tegu on lihtsalt, et aha, homoseksuaalne inimene, ma saan sellest aru. Aga nii kui sa paned sinna terve tähestiku ka veel otsa, et kes on fluid ja kes on queer ja kes on LGBT+, ja see läheb juba nii kirjuks ära. Puusalt panen praegu kuskil vormides on nagu see küsimus, kui sa registreerid ennast kuhugi, et on pandud, et okei, nimi, vanus, sugu. Lihtne talupoja mõistuseks oleks kaks valikut, mees või naine. See, kui sa paned juba mingi kolmanda, et ei soovi vastata, see on juba veider, aga ma saaks sellest enam vähem mingis vormis veel aru. Aga mingites vormides sul on 40 valikut, kes sa oled umbes. Ja ma ei suudaks seda 40 välja lugedagi, ma isegi ei tea, et see on nii palju võimalusi on tänapäeval. Aga see on tänapäevane see suur loosung, seks müüb ja me oleme hästi üleseksualiseeritud kultuuris. Näiteks ka eelmise sajandi tuntud psühholoog Sigmund Freud. Ma ei ole äärest äärendama psühholoogiat lugenud, aga ma sain lühe tema raamatu lõpuks. Ja tema üks selline keskne mõte on ka, et inimese see tung, see seksuaalne tung, see nii domineeriv jõud meie sees, et see kujundab meid psühholoogiliselt. Parafraseerin tema mõtet, aga ta on vist isegi öelnud, et seks on see kõige tugevam jõud maailmas, mis kuidagi kujundab, suunab, paneb nagu maailma liikuma. Ja Sigmund Freud oli ateistlik psühholoog. Nii et see lause, mis võibolla seda tänapäevast maailma iseloomustaks, on see, et seks on parim asi maailmas ning sinu püha kohustus on ennast sellega parimal viisil rahuldada. Iganes vormis, mis sulle meeldib, see on parim asi, teeni. See on tänapäeva maailma sõnu kõigile meile. Ja nüüd see teine pool seal, see negatiivne pool kõlaks siis selliselt, et kui sa ei ela aktiivset seksuaalelu või sa ei toeta homoseksuaalset elustiili või inimeste seksuaalseid eelistusi, siis sinuga midagi valesti. Sa ei luba inimestele armastada. Sa oled ilmselt mingisugune kitserinnaline usklik, elad arhailises mõttelaadis, ilmselt sa tahad, et naised ei saaks hääletada ka, peaksid kaetud peakoeg olema, kodus uksedaga, hea kui mees vahel välja ka lubab. Kogu see pagas ilmselt loetakse sinna sisse ka. Aga see on see üldine suunitus. Ma teeksin siin õrna viitega Meego Remmelele. Ta mõni aasta tagasi pidas meil hea sellise ettekande homoseksuaalsutest. Ja tal oli hea kujund, kuidas ta illustreeris sellist seksuaalse orientatsiooni segaduse. Ja pigem ta kasutaks sellist sõna nagu seksuaalne desorientatsioon. Me tahame öelda, et inimestel on erinevad seksuaalsed orientatsioonid, aga Meego Remmel iseloomustaks seda terminiga seksuaalne desorientatsioon. Ja see kujund, ma teeksingi Meego Remmeli kujunde siia, peaks kujutada niimoodi, et meie seksuaalsus on otse kui pendel. Ideaalis on pendel kõdegi, ütleme niimoodi, ta toimib stabiilselt. Illustratsiooni mõistes ütleme, et pendel peaks olema kesk. See on pendel. Aga nüüd see maailm ümber ringi, see annab igasugused signaale, mis on okei, mida tohid teha, kuidas peaks olema, kuidas sa peaksid suhtestuma, mida sa peaksid tunma, mida sa peaksid arvama. Ja see kõik selle pendli nii sassi lööb. See liigub siin nagu segadus, tekitavalt igal pool ringi. Liigub ja liigub, tõmbleb ja paigale ta ei jää.
desorientatsioon. Pendel on sassi löödud. Ja see tingibki selle küsimuse, et ka noorte seas on segadusi, et mida ma siis ikkagi tunnen? Mis siis on õige? Mis siis on vale? Ja see ideoloogia, võiks selle siia kirja panna, seksuaalne desorientatsioon, ronib otsapidi kirikutesse. Seksuaalne desorientatsioon. Et see on meie koremmeli mõte. Ja see sõnum on YouTube'is üleval, võid järgi kuulata. Väga hea ettekanne oli. Et keskkond mõjutab seda, kuidas me arvame ja mõtleme seksuaalsusest. Siis see kaasaegne arusaam seksist, intiimsusest. Ma olen täheldanud ka, et see on suuresti vastureaktsioon olemasolevatele sellistele põhimõtetele. Võigemini vanadele põhimõtetele, jutumärkides vanadele. Näiteks see abielu tähenduse küsimus. See, mis praegu on, see on ju vastureaktsioon sellele, mis oli kunagi. Mees, naine, koos, surmani, punkt. Tänapäeval öeldakse, ei tohi nii. Peab olema valik, et kas mees mehega või naine naisega. Ja see läheb juba segasemaks ka, et peab olema ka lubatud mitu partnerit. Noh, et polügaamne abielu, et, sul, et kui sa oled üks mees, sul võiks olla mitu naist. Noh, idamaistes kultuurides on siiamaani osades kohtades selline praktika ja ma tean, et ka moslemite õpetuses on see sees. Ja kunagi oli ka mormoonidel see õpetus sees, aga minu teada nad viimastel aastatel või vähemalt viimase sajandi jooksul on mis seda muutnud, et nüüd nad on ka monogaamseks äkki selle enda. Aga kunagi nad oli mitmine see pidajad. Ja see kehtib vastupide, kui naine mõtleb, et tead, mul oleks tore, kui kaks meest oleks, et siis see võiks ka olla lubatud. Need küsimused lähevad aina segasemaks. Siis vastureaktsioon on ka seksi tähendusele. Mis see üldse on? Kuidas peaks kus kaasaegne inimene mõtlema seksist ja seksuaalvahekorrast? Ja siis see tekitab ka neid suuri küsimusi seksuaaleetika osas, et mis on üldse okei? Kas on mingisugused piirid? Tänapäeval on ju meditsiini arenenud ja igasugused rasestumisvastased vahendid on nii naistel kui meestel ja siis see tekitaks nagu küsimust, aga tundub, et need piirid saab nüüd laiaks tõmmata, kuna meditsiin on ju nii arenenud. Ja siis see on tulnud ka otsapidi kirikutesse, nagu mainisin, ja üks vorm, kuidas see kirikutesse ronib, on selline asi nagu progressiivne kristlus. Ma paneks selle jutu märkides progressiivne. See on hästi üldistav progressiivne kristlus, kui selline on suur ja lai usuliikumine, need uskumused seal on ikka no igasugustes varjundites, aga üks iseloomustav tunnus seal ongi seksuaaleetik ümber mõtestamine. Näiteks nad on väga soosivad homoseksuaalset abielu, nende meelest see on okei. Ma ei saa nüüd muidugi kõikide progressiivsete kristlastest kõneleda, aga ma tean suuresti, et see liikumine üldistavalt tunnistab, et jah, kui armastav homo paar tahab abielluda, siis peab seda lubama ja nende sõnul piibel ka lubab seda, neil on oma kindel tõlgendus. Siis arutletakse ka selle üle, et noh, kus siis täpselt seksuaalvahekord on ja kas mitme partneriga tohib või mitte. Need küsimused on progressiivses kristluses sees, nad mõtestavad täiesti ümber neid asju. Ja kui te vaatate seda mustrit, siis see on tulnudki niimoodi. Maailmas need küsimused tiirlevad. Siis see kuidagi ronib kirikutesse sisse, mõjutab ja nüüd kirikud, kogudused mõtlestavad ka, et okei, äkki siis peaks ka ümber mõtlema kõik asjad. Et mõned sellised tunnused ongi siis see LGBTQ toetus, progressiivses kristluses homoseksuaalse elustiili toetamine, kui inimene tahab. Polügaamsed suhted on isegi lubatud, kui inimene tahab. Ja taas teeks ühe viite meie kallile usuteaduskonnale Tartu Ülikoolis. Mis paraku ka toetab sellist ideoloogiat ja see ei ole kuidagi salastatud, infos on avalik. 2019 aastal oli üks huvitav konverents seksuaalsusest ja religioonist ja Roland Karo, kohalik usuteadane usuteaduskonnas, ta pidas huvitav ettekande sel teemal. Ma ei hakka seda pealkirja nimetama, see on suhteliselt piinliku nimega. Aga noh, see sisu seal üldistavalt oli ka selline, et see kirikute endine arusam abielus, seksuaalsusest, meest ja naisest, see on tõesti iganenud. Seda tuleks ümber mõtestada ja me peaksime lähenema progressiivsemalt. Ma parafraseerisin need mõtteid. Aga te võite seda lugeda. Googeldate Roland Karo kirikedeloogia ja te leiate ilmselt tema selle ettekand üles, see on selle teksti kuul kõik üleval. See on siis see tänapäeva olukord. Nüüd natukene teoloogilist poolt. Mis on see piibellik mõte? Kes on piibli läbi lugenud? No see on juba, jah, päris palju. Väga hea, väga hea. Nii, okei. Okay. Aga olete tähele pannud ka, et piibel räägib ka intiim teemadest. Noh, muidugi mitte nüüd nii, et iga reha peal on seal seda mainitud. Aga loeme selle läbi, me saame aru, et aha, piibel ei vaiki. Piibel räägib ka.
seksuaalsusest ja suhetest. Ja seepärast on ju ka noh, ajaloos erinevad kiriku usutraditsioonid proovinud ka läbi mõtestada siis noh, seksi rolli ühiskonnas, elus, usuelus, noh, võiks isegi öelda seksuaalteoloogia on see peen termin selle jaoks. Ja kahjuks ma mingis osas pean isegi nõustuma progressiivsete kristlastega, sest et on kohti, kus kirik on täielikult mööda pannud. On teinud väga-väga palju valesti ja haiget. Ma ei nüüd hakka kellegi näpuga näitama, aga on sellised suured usulised voolud, mis ei ole piibellikud. Ma julgen seda dogmaatiliselt väita. Näiteks selline üldine katoliiklik suunikus. Mitte nüüd nii, et katoliku kirik õpetab kategooriliselt valesti midagi inimeseksuaalsest, aga on üldine selline tendents olnud ajaloos. Ja see tendents pigem õpetab seda, et seks on selline räppane, rõve asi ja mida vähem seda parem. Ja siin on ju Augustiinuse mõju. Kes teab Augustiinuse ajalugu? Kus ta pärit on? See vana kirik, kui sa, mis ta oli 6. sajandil või 5. sajandil pöördus. No, ta tuli sellist ilmalikust taustast, elas väga vallatud elu, lasi niimoodi ringi hooras ja tal tuli tõsine pöördumine. Ja siin ei ole selle mõttes väga vaja kahelda, et kas ta oli pöördunud inimene. Mitte, muidugi ta oli pöördunud inimene. Noh, jumal teab. Aga vaadake, see mõju tal jäi. See mineviku mõju. Ja lähene maailm on siiani mõjutatud sellest mõtteviisist. Et Augustiinus on otse maalinud inimese seksuaalsusest mingisuguse halva kuvandi. Siis on tekkinud ka sellised äärmuslikud munkluse vormid, kus kuidagi üritatakse ennast piitsutada, nii kui sa tunned seksuaalset erutust. No, ja siis tekib ka see mõte, et nii kui ma näen ilusat inimest ja ma erutun sellest, siis ma olen pattu teinud. Ja no Jeesus ütles ju, vaatad naise peale, himustad teda, siis sa oled abielu rikkunud juba. Ja siis tõlgendatakse seda niimoodi, et kui mina näen tänaval, et naine on ilus, siis ma olen abielu rikkunud. Punkt, no ma olen nüüd põrgu poole teel kohe. On inimese, kes on reaalselt uskunud niimoodi. Ma näen, et see läheb liiga kaugele ja ma pärast võin küll lühidalt põhjendada, miks. Aga kahjuks nii on. Ja see on ka gnostitsistlik mõju. Algkogudus oli selline liikumine. Gnostitsism, mis ronis ka kirikutesse sisse, üritas eemaldada vaimset maisest. Vaimne on hea ja püha. Maine, see, mida me katsume siin, see lihalik, see füüsiline keha, see on paha, see on halb. Ja no siis tekiski kaks äärmuslikku reaktsiooni. Kuna see niikuni hävineb, see maine, see füüsiline, siis ela nii nagu tahad. Hing pääseb. Ja teine reaktsioon. Kuna see on halb ja minu hing on siin sees, siis ma pean seda liha suretama. Kõik lihalikud naudingud ma lõikan täielikult ära ja tekis äärmuslik askees. Aga see on ka seotud siis sellega, et seks on halb, kuna see on ju mingisugune lihalik ja see on osa sellest füüsilisest. Ja siis seepärast on ka kristlaste seast tulnud karikatuursed arusaamad seksi ja seksuaalsuse kohta. Üks karikatuur oleks selline, et seks on halb ja patune ja seda tuleks teha ainult laste saamiseks. Ja ma ei tee nalja, ma lugesin Postimehes artiklit sel teemal ükskord. Suurelt esikaanel. Kiriku õpetaja ütleb, seksimine on patt. Noh, nagu... Ja siis... Nagu, mõtlen, kus me maailmaga jõudnud oleme. Et kui nagu koguduse juhid niimoodi räägivad. Nii et siin ma pean kahjuks progressiivsete kristlastega osaliselt nõustuma. Et kiriku ajaloos on väga palju halba. Halba suunitlusi. Mitte, et iseeneses vale õpetus oleks, aga ma saan aru sellest. On väga palju halba, mis on teinud inimestele kahju. Tsiteerin ka Roland Garrot sellest samast ettekandest. Ma selle ettekande tervikpildiga ei nõustu, aga selle tsitaadiga ma nõustun. Tsitaat algab. Sest seda ei saa kuidagi eitada, et ajalooliselt on kristlik seksuaalsuse teoloogia olnud tõepoolest sügavalt hedonofoobne, morbiidne ja erotofoobne. Peened akadeemilised sõnad. Teadlase käest. Hedonofoobne, hedonism, hedon, nauding, tunne, hedonofoobne. Et ei tohi nautida. Kui sa naudid, siis sa teed pattu. Või morbiidne. Et see ei ole ilus. See on kuidagi kole, see on rõve, see on lihalik. Sellest tuleks eemale minna. Ja erotofoobne. Kui sa erutud, ei tohi. No, sa pead olema nii vaga ja püha, et see ei erutu seksuaalse tegevuse ajal. No. Jah. Okei. Okay. Ma pole muidugi seda raamatut jälle endal kaasa võtnud, aga on üks hea raamat, mille ma läbi lugesin. Tegelikult meile täielikult läbi lugenud, 3/4 on sest läbi loetud, aga väga hea sõnum on siia olnud. Raamatu pealkiri on The Great Sex Rescue, eelmisel aastal kirjutatud, kristlik raamat. Ja ta meeldi mulle sellepärast väga, kuna ta lükkabki ümber selliseid karikatuure, mis on koguduse sees, seksi, erutuse ja kõige sellega kohta. Ja ta ei ole progressiivse kristluse raamat, ta on väga konservatiivne, aga ta läheneb ausalt, teaduslikult ja piibelikult nendele küsimustele.
võite pärast minu käest küsida, ma saan näidata seda teile. Ja ma toongi mõned näited sellest raamatust. Mis ongi sellised karikatuurid, mida see raamat siis ümber lükkab. Üks okei kristlik karikatuur seksi kohta on see, et abielus on mõlemad kohustatud seksi anna. Ja siis võetakse see Korintuse kirja koht, et naisel ei ole meelevald oma keha üle, vaid mehel on, ja mehel ei ole meelevald oma keha üle, vaid naisel on. Ja tavaliselt me tõlgendame seda nii, et mehel on meelevald naise keha üle ja naisel vastupide tegelikult ei ole. Sest et mees on ju alati kiimakott ja noh, naine ei jõua alati kunagi järgi, nii et naine peab leppima sellega. See on see karikatuurne pool, et kogu aeg pead anna. Aga piibellik pilt tegelikult on see, et see peab olema vastastikku. Sest selles kirjakohas ka, see on vastastikune. See ei saa olla nii, et sa valid nüüd ühe poole. See on mõlema poolne. Seksuaalne nauding peab olema vastastikune. Seda ei saa nõuda ega sundida. Ja siis see teine karikatuur ongi, et mehed on lootusetud kiimakotid, kes ei suuda ennast kontrolli all hoida. No, lihtsalt. See on selline jõud sinu sees, vaene mees. Et kui sa erutud, siis on läbi. Sa ei saa midagi enam teha. Ja siis võetakse üks hägune kirjakoht, see oli Timoteuse kirjas. Ja vist oli teine või kolmas, teine või esimene Timoteuse kiri. Et kus on öeldud, et põgene noore hea imudeest. Ja siis üks kirjakoht on, et seiske vastu kuradile. Ja nüüd katsud kokku panna seda, et otta, mis asja. Ma pean saatanele vastu seisma, aga nii kui ma erutun, ma pean põgenema. See tung minu sees isegi tugevam kui saatan. No jätab sellise mulle. Ja see on üks selline karikatuur, et mehed on nii suured kiimakotid ja nad ei saagi lihtsalt enda eluga hakkama ja naised peavad leppima sellega ja ka kirikus naised peavad leppima. No sellepärast sa lihtsalt rahulda enda meest, kuni, ma ei tea, ära sureb midagi. Aga tegelikult on nii, et mehed ei ole abitud selles küsimuses, see on lihtsalt müüt. Mehed ei ole lootusetud kiimakotid, kes ei suuda ennast kontrolli all hoida, päriselt ka. See raamat refereeris ka mitmed uuringuid ja tegi ka sellist otsest küsitust meestega ja tuleb välja, et mitmes olukorras on tegelikult mees see, kes ei ole nii kiimakott, kui abielus on naine. Ja see ongi see kolmas karikatuur siin, et naised kirikus ei huvitu seksist peaaegu üldse. Ma ei tea, neil puudub siis libido ja mehed on need kiimakotid, kes ei suuda ennast taltsutada, et ruttu on vaja abielluda, muidu läheb hapuks ära. Aga see on ka müüt, sest et ka naistel on sugutung. Ja see raamat ka, refereerib uuringuid ja see karikatuur tegelikult teeb kahju. Sest see maalib olukorrast lihtsalt vale pildi. Ja mehed ja naised on erinevad. Ja kirikus me rõhutame neid erinevusi. Aga teate, neil on palju kattuvusi ka teatud küsimustes. Bioloogiliselt ka. Vahest võiks rääkida ka nendest kattuvustest. Nüüd natukene seda piibli aru saama. Ma ise siin mõtestasin, et kuidas võiks hästi ühe lausega sõnastada piibli aru saama seksuaalsusest. See ilmselt ei ole kõike hõlmav lause, aga ma arvan, et ta tabab mingis osas sellele eesmärgile pihta. Ja see lause oleks selline, et Jumal lõi inimese seksuaalseks olendiks, et siis kui inimene seda korrektselt välja elades saaks inimene kogeda füüsilist ja vaimset lähedust oma abikaasaga ning selle kaudu tuua tänu ka Jumalale. See on minu definitsioon, mis ma ise kuidagi välja töötasin. Ja mida see definitsioon siis sisaldab endas? Esiteks, kõigepealt seda, et seks on hea asi. See ei ole iseeneses halb, iseeneses aga patune ja piibel ütleb ka, et see on hea asi. Meil on terve raamat piibel, mis räägib, et see on hea asi. Ülem laul. Ma õpin praegu heebrea keelt. Ma ennast kirjutan loomislugu lahti heebrea keeles. Kui ma kirjutaksin ülem laulu heebrea keeles lahti, ma vist punastaksin kogu aeg. Jah, tõsiselt, seal on väga palju piinlikke sõnu, mille me väga viisakalt seal tõlkinud, aga see on raamat, mis räägib sellest füüsilisest armastusest ja maalib sellest ilusa ja hea pildi. See ei ole ise eneses halb. Õiges kontekstis see on ilus ja hea ja sellega me toome au Jumalale. Siis teine mõte on seal, et seks ei ole ainult füüsiline. See on see probleem, mis tänapäeva maailmas on. Ainult füüsiline. Ma tahan, mul on köht tühi, füüsiline, see on. Mul on janu seksi järgi, mul on siis vaja midagi, ainult füüsiline. Aga ei ole. Näiteks heebrea keelne sõna jada, tundma. See on kasutatud väga tihti seksuaalses kontekstis. Esimeses Moose raamatus, Jumal lõi inimesed ja Aadam see ühte oma naisega. Või oli see kuidas see, et ta tundis oma naist Eevat ja Eeva ei lapseotele. Mis mõttes tundis, õppis nime tundma ja naine raseleks või? Tundma. Ja siis see sama sõna tundma on kasutatud ka selles kontekstis, kus näiteks Taavet psalmides ütleb, et Jumal tunne mind.
katsu mind läbi. See on see vaimne side, et sa ei ole lihtsalt mingis füüsilises kontaktis, vaid see on otse kui vaimne läbipõimumine. Ja seda on raske sõnastada keeleliselt, seda peab kuidagi kogema või tunnetama. Aga seal on vaimne kontakt ja vaimne lähedus. Ja seepärast need ühe ja suhted võivad ka olla nii lastavad. Sest olemuslikult me tahame sellist vaimset lähedust oma kaaslasega. Aga ühe ja suhe ei saa mitte kunagi seda pakkuda. Seepärast ühed kõige katkisemad inimesed, keda sa kohata võid, on need, kes on omanud hästi palju seksuaalpartnereid. Annad ennast ära ja anuned armastuse järgi ja mitte kunagi ei saa seda kätte. Seal on see vaimne tahk küljes ja me ei saa seda ära unustada. Siis kolmas mõte piibelikus seksuaalsusest on see, et seks on mõeldud mehe ja naise jaoks. Bioloogia tunnis olete käinud? Jah, on bioloogiline ühildatavus. Kui ei tea, mis see on, siis minge küsige enda bioloogia õpetaja või ema isa käest. Aga see on mõeldud mehe ja naise jaoks. Noh, meie kehad on ehitatud selliselt. Ja seepärast ka piibel ei toeta homoseksuaalset elustiili. Ma pärast natuke räägin ka nendest argumentidest, aga piiblis me ei näe ühtegi näidet, kus oleks heaks kiidetud homoseksuaalset suhet. Mitte ühtegi. On halvad abielusuhted, on halvad suhted meeste ja naiste vahel. Aga meil ei jää mitte ühtegi homoseksuaalset suhet, mis saaks heaks kiitu. Null. Ja siis neljas mõte piibellikus seksuaalsusest on see, et see on mõeldud abielu jaoks. Abielu jaoks, ehk siis see kontekst, kus mees ja naine on annud teotused endal, nad on ustavalt üksteise kõrval selles kontekstis. Toimub püha ja hea seksuaalsuhe. Ja kui nüüd kõrvutada need mõtted, siis progressiivse kristusega küsida, et milliste punktidega progressiivne kristus nõustub, siis kõige üldisemalt nad nõustuvad ainult esimesega, et seks on hea asi. No üldiselt võiks öelda, et selle teise mõtte ei ka, et see ei ole ainult füüsiline. Aga laias laastus ollakse nõus ainult selle esimesega, et see on bioloogiline asi ja see on hea asi. Aga natuke sellest homoseksuaalsuse küsimusest. Mis olete kuulnud, mis on see põhiline argument, mida siis antakse, et miks homoseksuaalne abielu võiks olla lubatud? Armastus. Armastus, jah, lihtsalt see üks sõna, armastus. Me inimesed armastavad üksteist, miks ta võiks abieldada. Ma näki mõni veel kuulnud mingid argumente. Jah, Toovet ja Joonatan, ma tean. Osadel meeldib võtta seda, et no näed, ongi peded valmis. Kas on veel mõni argument, keda keegi midagi on kuulnud? Võrdõiguslikus. Noh, jah. See ei ole küll väga hea argument, aga ma olen kuulnud seda, jah. Jah. Aga ka piibellikus kontekstis üks argument, siis noh, millega lähenetakse, on see, et aga piibles on ju nii palju vasturääkivusi. Öeldakse, et ära söö krevetti, ära söö sealiha ja nüüd sa ütled, et ja seal öeldakse ka, et homod ja abielud, aga huvitavad, et sa sealiha sööd, no praed peekonid hommikul. Läksid restorani, võtsid krevetti pasta, no siis seal on öeldud ka, et ära keeda kitsed alle ema piimas, no juustu sõid, panid sinkiga peale, tegid võileiva. Seda sa teed kõike, aga homod ja abielud ei luba, mis sul viga on? Miks sa valid? Ja no, muidugi siis on ka mingid vasturääkivused ja siis need kultuurilised küsimused seal. Et no, aga piibel on ju iganenud raamat ja me peaksime siis kohandama seda tänapäevase kultuuriga. Me teame rohkem, me oleme arenenud ja noh, niimoodi argumenteeritakse. Ja põhendatakse ka näiteks, et see praegune pilt abielus, see klassikaline peremudel, mees, naine, kaks pool last, mis iganes on. Et see klassikaline peremudel, mida siis konservatiivid, mille eest nad seisavad, et see tegelikult on ka kultuuriline. Ja see ka ajas muutub ja see ei ole olnud ajatu. Ja teatud tõetera seal on sees, aga see nüüd ei tähenda, et see on isenesest vale asi. Ja näiteks Roland Kaaro refereeris ka nendele mõtetele enda ettekandes. Kuulasin ka ühe huvitava ettekande 2011 aastast. Seal üks, noh, seal all oli kirjas, et siin teoloog, aga kui ma kuulsin seda ettekannet, siis ma ei tea, kuidas ennast teoloogiks nimetab. Lagle Heinla. See oli ka kuidagi võrdõiguslikkuse teemal oli see konverents ja siis tema rääkis seksuaalsusest ja religioonist. Ja samamoodi tõi mingisugused mõtted, et selle kooseluseaduse küsimuse osas, et kuidas siis kristlased võiksid läheneda sellele ja niimoodi. Ja seal kõlas, et täpselt sama mõttedele. Kultuuriline asi ja me peaksime armastama rohkem ja no muidugi kristlased on ju alati öelnud, et Jumal vihkab homosid ja tõige välja mingisugused karikatuurid. Et kristlased vihkavad homosid ja Jumal vihkab homosid, homod ei tohi ju kirikusse tulla. No see ei ole armastav, aga Jeesus armastas. Muide, need on väga valed väited.
homoseksuaalne inimene tohib kirikusse tulla. Kristlased ei vihka homoseksuaalseid inimesi. Ma ei saa kõikidest rääkida. Kindlasti on neid, kes on väga halvasti kohenud neid inimesi. Ja noh, on kristlased, kes tõesti käitud väga-väga halvasti ja nagu jobud. Aga noh, see on juba noh, siis kivi meie kapsaed. Ja Jumal ei vihka homoseksuaalseid inimesi. Armasta patust, vihka pattu. Ma arvan, et see on see koht, kus me võiksime niimoodi lähendada. Aga kuidas siis need modernsed teoloogid jõuavad nende järeldusteni, kui nad loevad piiblit? Kuidas me usu teaduskond on jõudnud selleni? Sa pead lähenema piiblile kindlate eeldustega. Ja kui sa lähened teissuguste eeldustega, siis sa saad ju kõik ümber tõlgendada nii, nagu sa tahad. Mis oleks mõned eeldused? Üks eeldus ongi see vasturääkivus oma. Piiblis on nii palju vasturääkivusi. Erinevad autorid, erinevas ajastus, oma konteksti põhjal kirjutavad midagi. Näiteks Lagle Heinlette kandes, ta mainis selle, et Jeesus räägib üht ja Paulus räägib juba teist, et no vaata, uue testamendi ajal, see on mingi 20 aastat või 30 aastat palju see vahemiks seal on, no, mis ajal nagu need kirja pandi, et juba seal on vasturääkivusi, no kuidas me saame siis tõsiselt võtta need asju. No see oli see, mis tema ette kandes kõlas. See on üks eeldus, et vasturääkivused on. Siis teine eeldus on see, et suurem enamus nendest piibli käskudest ja keeldudest on seotud kultuuriga. Nad ei ole moraalsed imperatiivid. See on selline keeruline termin, moraalne imperatiiv. See tähendab, et see käsk sa pead seda tegema absoluutses võtmes. Et enamus on kultuuriline, ühiskondlik. Nii nagu ühes ühiskonnas on tabu sealiha söömine, teises ühiskonnas on tabu koeraliha söömine. Ühes ühiskonnas on iluideaalid sellised, teises ühiskonnas on iluideaalid sellised. Ühes ühiskonnas on abielu küsimused sellised, nagu näiteks siis piibli ühiskonnas. Ja siis meie tänapäevases ühiskonnas on abielu ideaalid hoopis teissugused. Näed, ühiskondlikud erinevused, piibel samamoodi, ühiskondlik teos, peame arvestama sellega ja kohandame seda. Siis lähenetakse ka sellise eeldusega, et kaasaegsed teaduslikud ja psühholoogilised seisukohad peaksid ka kujundama meie arusaama piibellikus seksuaalsusest või piibli tõlgendust. Need peavad nagu juhtima seda. Ja siis üks viimane eeldus, mis võiks siin ka viia valele teele inimesi, on see, et piibli autorid lihtsalt ei teadnud paremini. Nad ei olnud valgustatud. Nad olid ala arenenud, kui niimoodi võiks mõelda. Ja kui noh, teha väike kõrvalpeegi sellele teaduslikule maastikule korra, siis siin on nii palju erinevaid seisukohti. Ma ei ole nüüd nii põhjalikult uurinud, nii et ma ei saa nagu täitsa dogmaatiliselt ja autoriteetselt siin midagi väita, saan siin refereerida, kellega ma olen rääkinud. Aga üks küsimus selles debatis on see, et kas inimese seksuaalne eelistus, kas see tuleb temale sündides, ehk siis kas ta on fikseeritud kuidagi geneetiliselt, või siis kujundab meie ühiskond, meie mõttelaad, meie perekond, meie sõbrad, see meedia, mida me tarbime seda. Ja seisukohad lähevadki kahte leeli. On neid, mis ütlevad, et see on faktiliselt fikseeritud. Muud varianti ei ole. Sünnid niimoodi, kõik on. Ja siis on mingisugune selline seisukoht, mis ütleb, et meie keskkond ikkagi kujundab seda. Ja siis on ka natukene sellist liikuvust seal kuidagi kahe vahel. Näiteks noh, Tõnu Lehtsaarega rääkisin ka, et ta on ka nagu nii segaduses, et ühes küljes teadlased ütlevad, et see on nagu fikseeritud, siis ühed ütlevad, et seal keskkond mõjutab ja siis ütlevad homod, kes ütlevad, et tead, ma olen fikseeritud sellesse seisusesse, kus ma olen ja siis tulevad mingisugused inimesed, kes ütlevad, et aga ma saan iga hetk muuta, mida ma eelistan ja vahel see muutub ise enesest ja kõik, et see lõb selle pildi nii kiruks. Aga mis oleks siis argument sellise kõige klassikalisema seksuaaletik kasuks? No, see, et mees, naine, homoseksuaalne elustiil, see ei ole korrektne, õige. Ma arvan, et see kõige klassikalisem argument on, et kirik ei ole seda valesti mõistnud. Kui me vaatame kiriku ajalugu seda põhisuunda, siis see on üks. Mees, naine, koos. Teatud nüantse võibolla seal on siin ja seal, aga see üldine suunitlus on olnud läbiv. Ja me saaksime eeldada, et kirik ei ole seda küsimust valesti mõistnud. Ja siin ei ole lihtsalt see kirikuajalooline argument, vaid seal on ka piibli enda käsitlus. Toon kaks mõtet. Üks on loomisloo muster, jumala inimese meheks ja naiseks. Mitte ta oli Aadamaks ja Eevaks, mitte mingi Aadamaks ja Peetriks. Või Eevaks ja Mariks. Meheks ja naiseks. Ja Jeesus refereeris ka, kuidas oli alguses Jumal inimese meheks ja naiseks, kui ta rääkis siis abielu küsimusest variseridega.
siis oluline on ka Pauluse käsitlus. Sest Paulus ei kiida ka heaks samasoolise suhted. Piibliteadlased tahavad jälle vaielda, et no okei, okay, seal räägitakse pederastiast ja kõigest, et see on ka kuidagi Rooma kultuuris. See võis seal sees olla. Aga siis minu meelest see kõige tugevam mõttekoht siin on see, et kui tõesti nende kaasaegsete piibliuurijate kohaselt armastav homoseksuaalne suhe on kogu aeg olnud püha ja hea, siis miks ei leiame mitte ühtegi näidet piiblist nendest? Ja see panime tõsiselt mõtlema, mitte ühtegi näidet. Ja see ei leia piiblist armastavast homoseksuaalsest paaris, kes tahavad koos olla. Ja piibli ütleb, et jah, see on ilus ja hea. No, kogu aeg on homokeelud olnud, me ei ole tohtinud homod olla. Vaata meie kaasaegsete piibliuurijate artiklid. Võta kas või Urmas Nõmmiku ja Jaan Lahe artikkel homoseksuaalsest piiblist lahti. Nüüd ütled sulle kohe, homoseksuaalsus on olnud läbi ajaloo. See ei ole midagi niimoodi, et tänapäeva maailmas on äkki homod ilmunud välja. Kogu aeg on olnud. Ja kui need on kogu aeg olnud, ja kui see on olnud hea ja püha, et armastavalt koos olla ja piibel tegelikult keelab sellised vägistamised ja kõik need ära, siis miks mitte kuskil ole ühtegi näidet sellest? Mina ei ole veel leidnud. Kui keegi näitab mulle mingid näidet, siis ma võib-olla mõtleksin natuke rohkem, aga seni ma ei ole mitte ühtegi näidet leidnud. Ja ma arvan, et see on võib-olla üks kõige tugevamad argumente selleks kasuks, et see klassikaline arusaam seksuaalsest, mees, naine, abielu, et see on nii, nagu pühakiri õpetab ja kirik on sellest õigest aru saanud. Aga kui me nüüd selle seisuga väljutleme, ühiskonnas, mida see keskmine inimene tänaval kuuleb? Ilmselt see keskmine inimene tänaval kuuleb, et no, sina, kristlane, ütled, et homoseksuaalsete tunnetega inimesed nad ei saa armastada. Ja? Nad peavad elama üksi, õnnetult, kannatama, põlema enda himudes, piinlema elu lõpuni sellepärast, et sinul on mingisugune arhailine seisukoht. Kuidas sa julged, sa kitsa rinnaline kristlane? Kujut ette, elad ise ka nüüd üksinda elu lõpuni niimoodi, et kogu aeg oled siin himudes põlemas. No, kas sulle meeldiks või? No, ilmselt kuidagi niimoodi hakatakse ründama. Ja no, üks tuttav mul tegeles siin koguduse sees ühe inimesega, kes maadas väga tugevalt homoseksuaalsete tunnetega. Ja ta pidevalt tundis seda pinge välja. Et ühes küljes ta tahab Jumalat järgida. Ta tahab Jeesust armastada. Aga tal sees need tunded on. Ja siis see tekitas temas konflikti, aga kuidas Jumal mind vaatab? Kas Jumal mind ka armastab? Kas mul ka üldse mingi osa on Jumala tahtes? Või äkki me lihtsalt käega lööme, ütleme, et noh, hästi, järelikult Jumal pole mind valinud, pääste pole minu jaoks, ma pean lihtsalt leppima sellega, et ma olen hukatusse, söö, joo, abiellu, ela nagu tahad ja noh, homme me sureme. Kas nagu võtta see mõtte laad? Ja ma ei tea, mis sellest inimest praegu saanud on, aga kuna kirikus oli see tendents või see üldine kultuuriline muster, et ei, homoseksuaalid on kuidagi olemuslikult halvemad kui kõik muud patused, nad ei saa armastada, nad peavad leppima sellega, et nad on nii rikutud, siis ma arvan, et see inimene jäi kirikust eemale. Ja vaat see on see koht, kus Krista seda minu mõttes väga mööda pannud. See, kuidas on kommunikeeritud seda. Ongi need karikatuursed seisukohad, et Jumal vihkab homosid. Mingisugune eriti konservatiivne kogudus läheb ja võtab oma need suured sildi välja. Jumal vihkab pedesid, parandage meelt. Ta pane sinna siis kõik muud patud kõiba peale, kui sa niimoodi kuulutad. Pane sinna abielurikkumine, pane sinna himustamine, pane sinna enda need maksud, mis sa maksmata oled jätnud kõik. No, võta kõigepealt see palk enda silmast ära, siis hakkab pinda teise inimese silmast välja võtma. Homoseksuaalsed tunded, need ei ole kuidagi erilisemad muudest pattudest. Ja tunde tundmine ise eneses ei ole patt. See võib üllatusena teile tulla. Aga teate, ma tunnen ka seksuaalseid tundeid teiste naiste vastu. Jah, ma olen meesterahvas. Aga kas see tähendab, ma põen käituma nende tunnete peale? Ei. See, et ma abielus olen, see ei tähenda, et minu kuidagi bioloogiline pool on nagu välja lülitatud. Ma olen võimeline erutuma, kui ma näen atraktiivset naisterahvast. Lihtsalt nii on. Aga see tähendab, et ma nüüd hakkan teadvustama, et oi, küll on ikka ilus naisterahvast. Küll ma no, tahaks ikka kuidagi kokku saada ja tahaks midagi teha. Ei. No okei, okay, oli, tšau, ma lähen eluga edasi. Ja see on see koht, kus kristlastel on nüüd küsimus. Kas mitte see erutamine ei olnud juba pattutegu? Sest Jeesus ütles, kui sa vaatad naist himustades, siis sa oled ju pattu teinud. Sa oled abielu rikkunud. Ja see raamat, mida ma ka lugesin seal seksuaalsuse küsimustes,
ja kus ta andis seda teoloogilist poolt hästi palju. Süvitsi läks sellesse kirjakohta ja pühendas, et ei ole niimoodi. Patutegu on seal see, et kui sa võtad ühe inimese, sa vaatad, sa erutud, sa himustad teda, sa tahad temaga kokku saada. Sa nämmutad neid mõtteid, sa haod plaane, sa aktiivselt fantaseerid, võiks öelda siis niimoodi, teise inimese. See on patutegu. Aga see, kui ma tänaval jalutan, silma nurgast näen, et keegi nirvus ja tunnen nõrnat nagu sellest, jah, elus naine. Kõik. Ma ei pea selle infoga midagi muud peale hakkama. Ma ei pea hakkama fantaseerima. Ma ei pea hakkama aduma plaane, kuidas ma nüüd temaga kokku saan. Ei. Sest ma tean, kus minu prioriteedid. Mul on omal abikasa ja ma armastan teda. Punkt. Mul ei ole vaja teist inimest kuidagi vaadata selle pärast. On see kuidagi loogiline. Lihtsalt seksuaalsete tunnete tundmine ei ole vale. See, kui ma aktiivselt ajan oma seksuaalseid tundeid taga ja tahan neid rahuldada ebapühadel viisidel, see on vale. On loogiline. Sellise teoloogiline pool. Nüüd viimane on bioloogiline pool. Mõned mõtted sellest. Ma ei ole siin meditsiini ekspert, nii et ma ei saa väga hästi rääkida. Aga see on see suur küsimus, mida ma ennem ka refereerisin. Mis siis kujundab meie seksuaalsust? Ja ongi kaks seisukohta. Et see on fikseeritud sünnist või siis, et meie kasvukeskkond mõjutab seda. Ehk siis tähendab ka, et maailm ümberringi mõjutab, meedia, filmid, need ühiskondlikud mõttevoolud, need kõik mõjutavad seda, kuidas meie seksuaalsus kujuneb ja areneb. Ja uuringute kohaselt vähemalt ma ei ole leidnud sellist 100% kindlat vastust. Aga üldistavalt teatud faktid on paigas. Ja üks fakt on see, et suurem enamus noortest inimestest, no kes siis puberteedias 12, 13, 14, 15, nad tunnevad muid seksuaalseid tunded, mis nad saavad aru, et ei ole kuidagi normaalsed või korrapärased. Üldjuhul see normaliseerub ära. No, kasvad natukene, mis see normaliseerub ära. On mingi ime väike protsent inimestest, kes tõesti on kas mingi bioloogiliselt või geneetiliselt väga tugevalt kallutatud kuskile mujale. Aga selle väikse protsenti pühel ei peaks reeglid tegema. Ja seal tulebki juba lähtuda meditsiinist suure armuga ja suure kaastundega ja neid olukordi niimoodi lahendada. Siis meie seksuaalsust mõjutavad loomulikult ka meie hormoonid. Meeste puhul näiteks testosteroon, ma natuke lugesin selle kohta, et kas on seos siis mehe seksuaalse erutuse ja testosterooni taseme vahel. Ja väike seos isegi on. See ei ole kuidagi absoluutne nende artiklite pühel, aga see üldine muster on see, et mida kõrgem sul testosteroon on, seda, ütleme niimoodi, seksuaalselt erutatum sa oled potentsiaalselt. Ja mida madalam see on, siis sul ei ole sellest tungi nii väga, et see ei erutu nii kergesti. Ja noore seas on meestel seda rohkem. Mingis vanuses see kuidagi, ma ei tea, settib ära, aga see lagi vist oli seal 20. keskpaigas äkki või? Ma võin eksida. Kuskil seal 20. keskpaigas, nii et mehed, kes on 25. Olge ette vaatlikud. Aga see on ka hästi üldistav, sest need testosterooni kogused, need ka võivad nii varieeruda, see sõltub meie toitumisest, kui palju me und saame, missugune me igapäevane elustil, kas me teeme trenni või mitte, kuidas meie mõttemaailm üldse on, seal on nii palju muid faktoreid ka, mitte lihtsalt see, et kas sa oled noor mees. Ja siis see meie bioloogiline pool ka, on mingid mehed, kes on kuidagi loomu poolest rohkema testosterooni. Ja see on ka tegelikult isegi meditsiiniline probleem. Mitte testosterooni rohkus, aga selline asi nagu üleseksualiseeritus. Kui ma olin Saaremaal noorte juht, siis Saaremaa noortekeskusega ma puutsin hästi palju kokku ja nad olid tegelikult väga hädas ühe noore naisterahvaga. Ta oli vist 14 või 15 ja tal oli see probleem. Ma ei tea, kas seal ametlik nimetus on, aga öeldakse, et üleseksualiseeritus. Et sa hästi kergesti erutud ja kogu aeg sa pead saama rahuldust, et sa kuidagi suuda ilma olla. Ja neil oli selle noore naisterahvaga väga-väga palju probleeme, sest et selle pärast lasi ennast alati ära kasutada vanemate meeste poolt. Need alati filmisid ka mingid videosid temast, siis need ilmusid selle noortekeskuse töötajate kätte. Politseiga oli pidevalt probleeme ja see oli suur asi ja kõik kui kurvem. See naisterahvas oli koguduse liiga. Noor koguduse liiga. 14-15 aastane. Ta ei olnud õnneks meie koguduses, nii et ma ei tea täpselt, kuidas kogudus seda olukorda lahendas. Aga see on lihtsalt näide, et see on päris asja. Ja kuidas sellega läheneda? Ega mul selged vastused ei ole, aga ma arvan, et kõigepealt tuleb palju arvu anda. Ja kindlasti teadvustada, et see on ka meditsiiniline ja meditsiiniliselt tuleb ka teatud asju ravida.
siis seksuaalnauding kui selline bioloogiliselt on ka tegelikult väga sõltuvust tekitav. See on üks põhjus ka, miks ülemlaulus on öeldud sellised huvitavad sõnad, et ärata armastust enne õiget aega. Parafraseerisin selle mõtte, niimoodi vist oli. Aga see on see, et kui sa oled, ütleme niimoodi, selle Pandora laeka korra avanud, siis väga raske seda kinni mõtta. Puht meditsiiniliselt, bioloogiliselt. Sest see on sõltuvust tekitav faktor sees. Ja on olemas meditsiiniline diagnoos, mis ütleb ka, et seksi sõltuvus on päris asi. Et inimesed võivad reaalselt olla sõltuvuses seksuaalsest naudingust. Ja mis seda nüüd tekitab? Paar asja, pornograafia, ilmselgelt, siis liigne seksuaalne tegevus ja seda tuleks ravida ka nagu iga teist sõltuvust. Iga aasta ma räägin paari kutiga, kes leiavad mind üles ja ütlevad, et tead, et mul on pornograafiaga probleem. Ja ma väga hästi mõistan neid inimesi, sest mul oli endal ka noore mehena see sama mure käes. Ja kõige sellisem šokeerivam hetk, see oli ka, ma olin vist esimene aasta siin noorte juht ja ma hakkasin kuidagi ka analüüsima seda, kui mõned olid minuga rääkinud. Ja ma sain aru, et ma ei ole kohtunud mitte ühegi meesterahvaga. Noh, sellega, kes on nagu tõsiselt ennast avanud, mulle ei rääkinud enda murelast. Ma ei ole mitte ühegi kohtunud, kes ütleb, et mul pole kunagi sellega probleem olnud. Mitte kunagi. Ma ei saa aru, millest te siin räägite. Ma olen olnud eluaeg puhas. Mitte ühtegi ma ei ole leidnud. Kui te olete leidnud kedagi sellist, siis näidake mulle teda. Ma tahaks näha, mis nägu ta oli. Päriselt. Aga see oli päris hirmutav arusaamine. On tehtud ka selliseid anonyümseid uuringuid. Puusalt pane neid protsente, täpselt ei mäleta. Aga vist oli niimoodi, et keskelt läbi 90-95% meestest on kas aktiivselt tarbimas pornograafiat või mingis vormis sellega kokku puutunud. 95. No ümardame alla, 90. 9 meest 10. Päris hirmutav number. Ja naiste puhul see protsent oli vist 40 või 45. Nii et peaaegu, et pooled naised. Need on päris hirmutavad numbrid. Ja noh, kui mõtlete nende numbrite peale, mida ma siin alguses ka refereerisin, kui palju meie internetis üldse on pornograafi ja kui palju seal seda tarbimist on, siis on suht hirmutav. Ja eriti tänapäeval. Mul on siin digivahend ees. Vajutan kaks nuppu ja mul on juba siin midagi ees. Ja on kõigil telefonid taskus. Jällegi kaks nuppu vajutust ja sul on kohe mingi kraam ees. See on nii ligipääsetav tänapäeva noortele. Ja seepärast on ka suhteliselt hirmutav mõelda, mis juhtub 10 aasta pärast. Kui need inimesed, kes on praegu 12-13 ja sündides saate on hakanud vaatama pornograafilist materjali, kasvanud sellega, tarbinud seda, kui nad suureks kasvavad, mis see nende ajudega teinud on. Sest see on sõltuvus, mis muudab sinu ajukeemiat. Väike kõrvalpeegi korra siis sõltuvuse juttu ka. Nüüd siin seda tuleb ravida nagu igateist sõltuvust, aga sõltuvus kõige lihtsamalt tähendab seda, et su aju jääb sõltuvusse dopaminist. Dopamin on see õnne hormoon või õnne aine. Ja kui sa teed midagi nauditavat, siis su aju saab aru, et see on hea, ta laseb dopamiini, sa saad heaolu tunde, mulle meeldib see, sa tahad seda veel teha. Sellepärast on narkootikumid ka nii sõltuvus tekitavad, sest nad annavad sulle meeletus koguses dopamiini aju. Ja pornograafia samamoodi. On tehtud uuringud, mis analüüsivad nagu siis seda aju aktiivsust. Ja on nähtud, et see on isegi kas sama nakkav või sama aktiivne kui kokain. No kujutate, vaatad midagi, selline laks läheb käima, nagu kokaini laks olla oleks. Ja kui sa oled kogu aeg selle sees, siis lõpuks sa ei suuda enam nautida tavalis asju. Sest sa oled selle nii suure naudingu vooluses alati olnud, et aju saab aru, et kuule, see, mis sa teed, see on suht mõtetu. Mis ikka seda muru vaatad? Mis ikka seal palli taga ajad? Mis ikka jooksed? Mis ikka linnulaulu kuuled? See on igav. Mine ava telefon, mine kuskile ja vaata nüüd neid ilusad asju, see on ikka tõsine kraam. Palju parem on niimoodi. Ja sellepärast inimesed jäävad sõltuvusse. Ja kuidas siis sõltuvusest lahti saada? Ma mõtlesin nii, et kui näiteks meile tuleb üks padualkohoolik nina alla ja ta küsiks, et mis ma pean tegema, et sõltuvusest lahti saada, siis kas, mis oleks selline vaga kristlik vastus? Palvetaja, paastuja. Ja muidugi, palvetada tuleb, paastuja tuleb, pühakirja lugeda. Kõik see on omal kohal, see on õige, see on hea, sellest ei tuleks midagi ära võtta. Aga öelda nüüd sõltuvuses oleval inimesel, et tee ainult seda üksinda kodus oma voodis,
see inimene jääb sõltuvus. Sõltuvus ei raita niimoodi. Sellepärast lootuse küla on selline, nagu ta on. Sa pead minema täiesti teise keskkonda. No, alkoholi sõltuvuse kontekstis. Sa ei saa olla oma tava keskkonnas. Sul on igasugused päästikud. Tuleb mingi hetk, tuleb mingi lõh, tuleb mingi aeg. Aju annab signaali, et nüüd on aeg võtta. See on päästik. Ja pornograafia sõltuvused täpselt sama loogika. Ole vastutav kellegi. Jaga enda murest. Iga sõltuvus ravimine hakkab esimest asjast. Tunnistada, et sul on see sõltuvus. Nagu ka päästele tulek. Inimene ei saa päästele tulla, kui ta ei tunnista, et ta on patun inimene, ta vajab andestust ja meile parandust. See on võimatu. Ta ei tee Jeesus midagi. Ja ei saa ravida inimest, kes ei tunnista, et ta sõltuvuses on. Tunnistada sõltuvus üles. Ma olen sõltuvuses, ma vajan abi. Teine samm. Jaga kellegile sellest. Räägi, ole vastutav. Pühakirjas on räägitud, et tunnistage enda patud üksteisele, et te saaksite terveks. Jumalale tuleb tunnistada, tuleb ka üksteisele tunnistada. Ja see pärast on kogudusosadus, kodugruppid, kõik see on nii olulisel kohal. Tunnistame üksteisele enda läbikukkumised, et me saaksime terveks. Ja siis tuleb juba muidu läheneda individuaalselt. Kui hull see sõltuvus on, kas seal on meditsiiniline pool, miks see on, kas seal on trauma ja nii edasi, sest et need põhjused, miks mingi inimene võib sõltuvus seada seksist või pornograafiast, need on nii erinevad. Näiteks see võib olla toimetuleku mehanism. No selles mõttes, et ma olen kurb, mul on vaja rõõmu tunda. No mis ma siis ikka teen, see annab mulle naudingut. Üks noormees hiljuti rääkisin ka temaga ja see on täpselt sellepärast, ta ongi sõltuvuses. Ta tunneb pidevalt kurbust. Ta ei ole kuidagi eluga ree peale nimega saanud. See ütlebki, et aga noh, see annab mulle rõõmu natuke. See on toimetuleku mehanism. Siis see sõltuvuslik pool tekibki, kui on vajadus dopamiini järgi ja see süveneb, kui aju ei suuda enam loomulikult dopamiini toota. Et ajukeemine on ära rikutud, siis sa peadki seda kuidagi väliste tegevustega stimuleerima. Siis on ka teatud vääruskumused, mis võivad tekitada seksisõltuvust. Näiteks üks uskumus on, et ilma rahuldamata juhtub inimese tervisega midagi. Ma ei tea, kas tänapäeva koolis on sõprusseltskondadel sellist veidrat ütlust, et if you don't use it, you lose it. Ma mäletan, kui mina noor olin, siis minul kutid küll kuidagi jah, tuleb ikka kasutada ja toimetada ja jah. Muidu jääd ilma. Muidu, ma ei tea, kukub otsast ära midagi. Ja arutasin ükskord ühe koguduse kaaslasega, kui ma olin ka noor kristlane ja ta ka maadles selle teemaga ja temal oli ka see probleem, et ta ei saanud selgust, et äkki see on ebatervislik, kui ma ära lõpetan. Et ilma olla, kuidas see nagu, äkki minuga juhtub midagi. Ja see on see vääruskumus, et kui ma ei saa orgasmi või naudingut, et siis minu tervisega juhtub midagi, jään haigeks või mida suren ära. Muidugi see kõrgendatud seksuaalsus, millest ma rääkisin, see võib tingida seda sõltuvust ja see vajab väga selgelt meditsiinilist sekkumist. Ja ka lihtsas vormis pornograafia tarbimine. Alguses see võib olla vähe, kas see kasvab ja kasvab ja kasvab ja kasvab ja lõpuks inimene nii augus, et ise ka ei saa aru. Need oli mõned mõtted sellest bioloogilisest poolest. Ja nüüd kokkuvõtvalt ka rakendada teatud mõtteid. Ma ütleks nii, et see suurim probleem kaasaakses maailmas seksuaalsuse teemadel on see, et seksi ja seksuaalsus seda rakendatakse valesti. Ütlen uuesti, seda rakendatakse valesti. Probleem ei ole sellest, et inimesed tunnistavad, et see on olemas ja et see pakub naudingut ja et see on kuidagi hea ja loomulik ja bioloogiline. Probleem on sellest, et seda rakendatakse ja mõistetakse valesti. Ja siin on nüüd kristlastel see eeskuju koht. Et seks ja seksuaalsus tuleb asetada selle õigesse konteksti. Ja mis see piibellik kontekst on? Pühendunud abielu, ühe mehe, ühe naise vahel. Sinna tuleb see panna. See oli C.S. Lewis minu meelest, kes rääkis ka naudingu küsimustest tästi palju. Kirjutas, arutles. Ja see kristlik karikatuur, mis maailma poolt tuleb kuidagi, on see, et kristlased see ei armasta naudingut. Ja no kõik ajalas, nagu ma enesin ka, tulid need tendentsid, et seks on kuidagi patune ja vale ja nii kui sa tunned erutus, siis sa oled patunenud. Aga nad tulebki see karikatuur, et kristlane, kes elu naudib, ta teeb midagi valest. No ilmselt ta peab patu tegema, ta ei saa nii õnnelik olla. Nii et jah, kui sa näed inimes, kes tuleb pühapäeval kirikusse ja naeratab, siis mõtled, no mis patu ta tegi. Võt.
aga noh, selline see karikatuur on. Kuid siis C.S. Lewis'e mõte on see, et probleem ei ole mitte selles, et me kuidagi tahame paremaid naudinguid ja me teame, et see Jumala elu, vaimulik elu ja kõik see, et see on nagu vähem nauditav. Probleem on vastupidi. Tegelikult see, mis siin on, Jumala järgimine, seksuaalsuse järgimine Jumala sõna järgi, see annab tegelikult suuremat naudingut kui see, mis siin maailmas on. Ja siis maailma inimesed, vähemalt C.S. Lewis'e vaatepildist, probleem on selles, et nad tahavad liiga väikseid naudinguid. Nad peaksid rohkem tahtma. Jumala järgimine teeb rohkem rõõmsaks. Asetada seksuaalne tegevus abielu kontekstis pakub suuremat rõõmu ja suuremat naudingut. Ja võtta sealt välja, suures pildis teeb hoopiski haiget ja inimesed on selle tulemusel ka väga-väga katki. Siis kristlasena peab ka tunnistama, et seks ei ole see kõik kõiges. See kõik olulisem asi maailmas. Et kui sina ei ole abielus, et siis sa oled poolik inimene. Sa ei saa elu nautida, sa ei saa õnnelik olla. No sa raiskad oma elu. Ühiskonnast ilmselt tuleb selline mõttemuste. Aga no, oleme ausad. Ilmasakka. Kõlab veidrat, aga jah, ilmasakka. See raamat, mida ma lugesin, see näitab seda väga hästi. Et see ei ole see kõik kõiges. Omas kontekstis ta on õige, ta on hea, aga ta ei ole elus kõige tähtsam asi. Jah, meesterahvas ütleb seda. Üllatus. Aga nii on. Pühakirja õpetab ka seda. Siis peame ka tunnistama ja teadvustama, et seksuaalsete tunnete tundmine ise eneses ei ole armastus. Me rääksime ka patust, aga see ise eneses ei ole armastus. Noh, noore inimesena jalutad koolis ringi ja vaatad ikka eriti nur kobe poiss, eriti kuum piff. Ja no, tunded hakkavad keema. Siis mõtled, et ma olen armunud. Jah. Et tunded ei ole armastus. Sa oled erutatud, selles ei ole kuidagi ise eneses midagi valesti, aga see ei ole piibellikus mõistes see tõeline sügav armastus, mis kahe inimese vahel saab olla, kui nad on abielus, pühendunud abielus. See sügav tõeline armastus on selge otsus. Otsus pühenduda, otsus kasvada kokku. Ja piibellikus kontekstis, kui paar on koos ja nad on aastaid koos abielus, siis ideaalis nad peaksid üksteist rohkem armastama kui noorena, siis kui nad olid hästi ilusad ja terved ja kõik. Eelmise nädala sõnumis ma mainisin ka, et paar, kes on 70 plus väga vana, ei ole enam visuaalselt nii veetlev paar, kui nad olid siin 30-ndates. Aga nad võivad üksteist armastada palju sügavamalt, palju puhtamalt ja palju nähtavamalt kui see noor veetlev paar. Sest armastus on üks sügav otsus. See ei ole lihtsalt ise enese seksuaalsete tunnete tundmine. See on osa sellest, kui me paneme selle abiellu. Aga see ise eneses ei ole armastus. Ja siis ka seksuaalse tegevuse kohta, et see ise eneses ei ole armastus. Mida noor inimene tahab nii väga? Armastus kogeda. Iga inimene tahab armastust kogeda. Ja tihti ka seks võrdsustatakse armastusega. Ja mingi inimene võib olla, ta on nii anunev armastuse ja läheduse järgi, et ongi valmis minema ajama ühe suhteid tagat, no ta lihtsalt tahab seda armastuse lähedust tunda. Ja ma saan sellest aru, sellest loogikast. Ma saan sellest aru. Aga ma näen, et kulla inimene, sa rakendad seda kõike valesti. See ei ole armastus. Sa võid tunda sind pealiskaudseid tundeid, sa võid tunda mingit hetkelist rahuldust, aga see kunagi ei tee sind lõplikult õnnelikuks. Ja siin on jälle kristlastel see eeskuju kohtu. Seks selle õiges kohas on nautimiseks. Selle õiges kohas. See ei ole ise eneses häbiasi. See ei ole midagi ise eneses patust. Aga see rõõmi nautings peab olema vastastikuna. Ei tohi üksteist ära kasutada. Ja kirikuajaloos on palju mööda pandud. Seksuaalsuse küsimustes, seksi mõtestamisel. Aga see tähendab, et nüüd kõik on alati vale olnud. Et see põhiküsimuses on kirik ikkagi pihta pandud. Õigesti saanud aru. Ja siis see suurim julgustus selles on see, et seksuaalpatt ei muuda inimest päästetamatuks. Ma arvan, et siin homoseksuaalse olukorra sees seda tahetakse ka kuidagi võib-olla väljendada, et kui inimene elab seda elustiili, siis Jumal ei saa teda päästa. Saab küll. Ikka saab.
Inimene võib olla langenud, ma ei tea, mitu korda. Kui ta tõuseb püsti, parandab meelt, siis Jumal teeb ta puhtaks. See ei ole see pühavaimu teotamise pat, mis on kuidagi andeks andmatu. Ei ole, see on pat nagu iga teine. Paranda sellest meelt, palu Jumale käest armu ja sa saad selle andeks. Ja siin on ka see noh, minul enda selline soov, et kristlaskond võiks ka eriliselt näidata armu ja armastust teiste vastu selles küsimuses. Raul Rosenvald refereeris ka siin sellest mõtet ühes jutluses. Et mille järgi selline ühiskond tunneb kristlase? Need on need, kes aborti ei luba teha, homosid vihkavad ja ei taha, et inimesed enne abielu seksiksid. Tumbes nende küsimuste kaudu. Aga siis, kui ma olen uut testamenti, siis sealt ma näen, et kristlasi peaks tundma nende armastuse pärast ja armu pärast. Ja ega mul ei ole siin öelda, et ma nüüd olen eeskuju, aga see on minu palve, et nii peaks olla. Et kui inimene tuleb, ta tahab armu, ta tahab Jumala kohtuda, siis ta ka saab seda. Hoolimata sellest, mis taustast on, mis patte teinud on, Jumal saab ta teha uueks ja puhtaks.